يلا لازم ننزل تحت، نقفز. طيب ايش ذي العدلة؟ اوه trophy ذي. Hello, Dark Knight. Did you find that easy? You were supposed to. That was merely a taste of what is to come. You will regret trying to outsmart me. You will solve my riddles and you will collect my trophies. You may not want to, but you must. It's a matter of life and death. طيب ما ادري وين بروح اصلا الحين. في هذا الشيء، طيب ليش ما نقدر ناخذه؟ Level up، وش level up؟ طيب اصبر شوي. Ballistic armor. Shock wave attack، armor 1 في 1. ايش الاشياء هذه؟ ما يصير كذا. Gadgets. Combat. هذه الاشياء تسوي لها شو اسمه، تسوي لها Catwoman ما فتحناها طبعا الحين. Special combat. انا اتوقع بسوي ال gadgets، وش رايكم؟ شكلها ال gadget ولا armor؟ Armor خلاص سوي armor upgrade. طيب الحين ما عاد عندنا points ولا ادري وين اروح. وهل يقول لي help me please ازعجني. يمكن تحت. مشكلة ما فهمت. وش ذا الحركات اللي مو بحلوة؟ نشوف ايش السالفة. ما في شيء هنا. شلون كنا ننزل؟ لا ايه خلاص. بحاول اصيده هذا الشيء، ما اقدر اصيده. هذه كيف نسويها؟ اعتقد ان مكاننا غلط هذا، ما ادري ليش عندي احساس كبير انه يقول انا في المكان الغلط، فانا من رايي انه اروح مكان ثاني، لانه ما احنا قاعد ندور شيء وما نبغى هالشيء هذا، نبغى شيء ثاني. فانا اقول مع اللي ازعجنا هذا اللي قاعد يزعق. خلاص طيب اسكت، وانا ادري وينك عشان اساعدك. جوكر العبيط. Listen up, dumbasses, and listen carefully. لا هنا نجم. As you know, Mr. J is he's not himself, and the last thing he needs is any so-called superhero coming in here and stopping his recuperation. Alfred, I need to find a route into the Sionis steel mill. Have you tried the front door, sir? Why didn't I think of that? It was obviously too easy. Let's see, if all the other access routes are locked down, the only way in would be Suicide. The main chimney. Good. Okay then. How the hell are we supposed to get in there? This guy. باتمان، باتمان طبعا بيدخل في النار الحين، مو بجاي. هذاك سوبرمان، ذاك غير. طيب، ايش قصتك يا باتمان؟ انتو ما ادري، قرد صاير. Slide. Okay، هذه حركة حركة حركة. هذه يقولك slide while running. طيب، هنا ما اقدر اسوي slide طبعا، لكن طيب، هنا وش السالفة؟ Climb. Okay، مشكلة العجلة. The steam from the furnace will boil me alive. I need to cool down the coals somehow. Cool down the coal. Select حقنا، شو اسمه؟ ايه، دائما اذا حسيت انك ضيع اضغط ال B، ال B يعطيك ال detective mode، فكويس يعني. طيب، الحين وش السالفة؟ Drop down، معقولة؟ يلا، لا يا أبلة، يا عبيط، يا بزعل عليك ترى يا باتمان. RT. ايش دعوة؟ أنا ودي أعرف شو ما قاعد يحترق، ولا هو بحتر ولا شيء، ولا جاء شيء مسكين. Walk on rail. طيب، يعني جمباز جمباز يا باتمان. الله الله، سيرك، مو باتمان. طيب، شو السالفة الحين؟ Detective mode. Okay، use هذا الشيء عشان نستعمله على واحدة من هذول الاشياء، ما ادري وشو. طيب، بعدين hold فهمت فهمت. Detonate RB. فجرناه. طيب، خلينا نغير سلاحنا، نرجع لحقنا هذا الحلو. ايوه، عشان ما drop down. يلا، ايش السالفة الحين؟ في شيء هنا؟ لا، ما في شيء. ننزل نناظر نشوف شو السالفة. Climb. هي يا الهي، يا ساتر، هل معقولة نطق الشيء هذا؟ لا طبعا مو معقولة، لكن هل معقولة ننطق لا، مو معقولة. طيب، هل معقولة أن نطق واحد من هذول الأشياء مثلا، أو نتعلق مثلا هنا، ولا ما أدري وش السالفة؟ Detective mode. يلا مع السلامة، ما عجبتني تراك. نجرب. ليش ما نقدر؟ لا والله تصدقون نقدر نطلع، مش ما كنا نقدر نطلع. Yeah, Joker wants you to think he's sick. Then wham! Gotcha. I don't know, man. He looks pretty sick. I promised you some entertainment, right, boys? Please, I did my best. Well, you should have tried harder. That useless quack has failed Mr. J. And you know what that means. Oh, I think we can do better than that. Get in here, Mr. Hammer. Come in, Mr. J. عن المزح، ما اعتقد انه مزح اصلا، لكن احس بطلوها حركات اللي يصير في نار كذا لازم تعدي من عنده وبعدين يشتغل النار اللي جنبه. Change of plan. Take her to the smelting chamber. Mr. J wants this one to suffer a little longer. You're coming with us, Doc. The rest of you idiots get out of here. الله. You know what you've got to do. Go get the snowman and bring him back here right now. He's screwing over Mr. J. I need him back here like yesterday. Who was Harley talking about? Sounds like she's declared war on Freeze. Yeah, she sounded pissed. How's he connected to Joker and all this mess? How should I know? She's always freaking out these days. Joker وش الشيء طيب اللي after all. I guess. I always figured he'd last forever, you know what I mean? Maybe it's got something to do with all that crap back at Arkham Island. You saw what happened, right? Only what was on the TV. He was like some kind of freaking monster. ما يصير كذا، في حل، لازم في حل. I thought he was gonna start ripping choppers out of the air. And next time we see him, he's all normal looking. Yeah, normal. Like he ever looks normal. Okay. He looked like the Joker. Yeah, it was weird. I don't buy it. This is all part of Joker's plan. It must be. He's gonna be fine. He's just screwing with the bad. Clear cooling system of steam reserve can be activated with the batarang. طيب اوكي. عجزت اعرف لك يا ابو شباب، يا ابو كولينج سيستم. شكلي بموت، احس اني بموت. هل تعتقدون ان الكولينج سيستم ممكن يكون له دخل هنا ولا معليش؟ ممكن له دخل بهذا الشيء. ما احب الحركات هذه انا، الغاز اللي تحس انه ما لها سنع. طيب. والله احس انه ملعوب عليه، قاعد يقولون يطلق بس. ما يصير كذا، ما عرفت شلون اسويها صراحة، لازم اشوف لي حل. يعني هل معقولة ممكن تكون الحركة لا مو معقولة. هل معقولة اني احط على هذا الشيء؟ ما اعتقد انها معقولة، لكن نجرب. لا مو معقولة. اعتقد انه كان لازم اشتري شيء عشان اسويها، اعتقد. طب انا بموت عشان اشوف السالفة.